Byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi. Nou bilten ozordi pou dominen par foutbol, me nou pou konmans avek Zwe Commonwealth ki pe fer Gold Coast, Lostrali. Ankor ozordi, i zis bann performans, napa meday pour Sesel kot sa konpetisyon. Nou bann atlet in an aksyon dan naze ek atletik. Dan konpetisyon atletik ki'n konmanse ozordi, Johan Nautoy, Shari Dodin ek Dylan Sikobo, zot in an aksyon dan 100 met. Zisteman, Sikobo ti fini katriyenm dan son eliminatwar dan letan 10.74 segonn, me sa pa'n permet li kalifye semifinal. Apre i annan Shari Dodin, ki li ti ganny diskalifye dan son eliminatwar akoz false start. Johan Nautoy ti fini senkyenm dan set atlet dan son eliminatwar avek son letan 11.98 segonn, ki osi son meyer performans sa sezon. Dan naze, ozordi dan eliminatwar 200 met naz par ledo, Alia Palestrini ti fini senkyenm e Therese Soucoupe sizyenm dan zot eliminatwar respektif. Pour bann garson, ti annan 50 met naz bras kot Samuel Rossi ti fini premye dan son eliminatwar dan 29.82 segonn, me pa'n ase pour donn li en plas direk dan semifinal. Me plito, i enn parmi de rezerv an ka si i ariv en problenm avek sa wit nazer ki'n kalifye semifinal. Apre, dan 100 met naz lib, Therese Soucoupe ti fini premye dan son eliminatwar, dan dezyenm plas ti lot Seselwa Alia Palestrini, me zot letan pa ti ase pour zot kalifye semifinal. Nou kontinyen avek foutbol, kot dan rankont Lig Premye Divizyon yer, sanpyon Saint Louis ti fer viktwar 4-0 kont Saint Michel. Zisteman, swivan zot viktwar enpresyonan lo Saint Michel, lekip Saint Louis in dir ki sa in lans zot byen aprezan dan lalit pour defann zot tit lig ranporte lannen pase. Tou le kat gol dan sa rankont ti vin dan dezyenm lanmwatye. Tou le de lekip, Saint Michel ek Saint Louis, ti'n antre dan sa rankont avek en prensip ki ler zot perdi boul, toudswit retourn byen dan pozisyon deryer foutbol. Donk, ti pe mars byen, alor sa fors batay dan milye laplenn, se ti sa lekip Saint Michel ki konmans boner. Lo free kick Evariste dan 16yenm minit, bar ki sov keeper Michel pour Saint Louis. Saint Michel ti'n zis konmans senm panik e dan 24yenm minit zwe, tou presyon lo laliny defans Saint Louis pour Evariste, keeper Michel, li ankor kit son lekip byen Saint Louis dan sa rankont. Dan 31yenm minit zwe, la keksoz i sanz kote, moman pour sa lekip Saint Louis, koufran Gervais Yves, byen plase, me keeper Alvin i montre son kapasite met sa enn corner, vedir la sa enn pa kapab trouv semen gol. Skor dan sa rankont ziska prezan ti ankor 0 lo 0, leksitasyon ti la, tansyon ti la, me dan 39yenm minit zwe dan sa rankont, Saint Michel ti'n merit fer ditor Saint Louis. Francis ti dan pozisyon kler, boul ti'n tonm byen pour li, me bon parad keeper Michel pour Saint Louis, la leskor premye lanmwatye 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, lapros tou le de lekip pour ankor reste solid dan zot kalite zwe, me 2 minit dan sa rankont, 47yenm minit, ler ki Tahiri i zis vwar li kwense dan defans Saint Michel, keeper Alvin ti la, kaptenn Alex Nibourette, tou ti'n aplike dan sa kafouyaz, me pour refri Ebil, se ti penalti. In konmans par sa penalti ki pour mwan i en pti pe dodgy, akoz mon krwar pour dir Alex in ganny boul, me refri zistans ki in ete pour mwan, i pa kapab annan penalti. In donn penalti, mon krwar de la, e in kree en pti pe enstabilite dan match. Desizyon refri i reste penalti, Carole pa fer okenn fot, me Saint Louis i byen dan sa rankont, la skor ti'n ariv 1 lo 0. Sa gol ti'n pran Saint Michel par sipriz, plito refer zot tonm dan 10 menm, 52yenm minit, ler ki keeper Alvin Michel, li i vin spektater sa fwa si, Les Halls zwe sa enn, skor ti'n ariv 2-0, sirman depi la, konsern pour lekip Saint Michel, eski zot ti pou tonbe oubyen zot dezyenm defet dan lig ti la. Saint Michel bloke partou, pa kapab sorti anba doub presyon. Mank keksoz dan zot zwe. 70e minit, tou ti'n byen ganny travay par sanpyon lig 2017. Elijah Tambour, i fini byen pour bat kip Alvin Michel, me Gervais Wahib i fer sir ki sa enn boul i trouv file, leskor ti'n ariv 3-0. Sete la ki ti kout dir pour sa lekip Saint Michel, en koudpwen direk dan figir, vedir zot ti dan problenm. E rarman dan foutbol Sesel, sa bann dernyen letan, Saint Michel i sibir sa kalite ben, sirtou kot gol i konsernen. Pour Saint Louis, la peti met gol ti'n antre dan letan perdi, 47e minit zwe, ranplasan Roddy Melani, pas entelizan ki bat laliny defans Saint Michel, lo bout Wahib pa donn son ansyen ekip Alvin okenn sans, leskor ti'n ariv 4-0. Mon ti krwar Saint Michel pou donn nou plis rezistans, me selman mon krwar ozordi nou bann zwer in ekoute, in travay sa semenn, e zot in prouve lo laplenn pour dir nou pli siperyer ki Saint Michel. Kot deswit apre nou'n al concede en lot gol ankor pour mwan. Petet i kapab lerer golkip ki'n mal zize, ouswa i kapab lerer zofisye. Me selman sa, mon pa leskiz golkip ek son lanmen, i les en dimoun ganny boul ek son latet, pour mwan i pa akseptab. E de la mon krwar sa moral lekip in tonbe, kot nou'n sorti. Nou pa'n dan zwe, nou'n perdi dan milye laplenn, nou'n perdi bann duel, moral in tonbe, mon krwar 2-0, nou pa'n annan sa komitman pour nou bounce back, pour nou kapab fer ladiferans. E i zis pa akseptab pour en tim parey Saint Michel perdi kont nenport lekip Sesel 4-0. Sa viktwar i relans Saint Louis pour zot kapab byen defann zot tit lig ranporte lannen pase. Pour remet moral dan lekip, mon krwar nou'n fer de draw, nou'n ganny bokou kritik, me selman ozordi nou'n montre lo laplenn pour dir nou en sanpyon e nou pe al lager pour sa lakoup lig pour defann li. Pour Saint Michel, zot konsyan ki keksoz pa pou fasil dan lig. Si zot anvi fer en diferans, alor i reste pour zot travay dir kot lantrennman avek bi ki zot kapab repran e reste pozitif anver tit sanpyon lig 2018. Koup lig i boner, i annan apepre 20, si mon krwar, apepre en ventenn match pour zwe. Anything can happen dan foutbol, me pour nou, i pa akseptab si ou pe perdi bann match boner e bann contenders, ou pe perdi avek, zot kapab pran en lavans lo ou deza. Nou annan en diferans 6 pwen, perdi de match, ou perdi 6 pwen. E mon krwar pli vit posib, nou pa kapab perdi ankor okenn match si nou anvi, si nou serye avek nou lobzektif pour ganny sanpyona. Nou reste touzour avek foutbol. Le de klib Pralinwa, Light Stars ek Revengers, in zwenn lezot klib ki baze Mahé pour lans zot klib siporter, ouswa sa ki nou apel fan club. Bi prensipal deryer sa nide, i anmenn bann siporter ansanm pour ganny bann benefis parey finansman ki enportan pour nenport klib egziste. Praslin i aktyelman annan trwa klib foutbol dan premye divizyon, avek Light Stars ki'n fer plis letan, Revengers li pli nouvo, lot i byensir Côte d'Or, sel parmi le trwa ki'n deza fini sanpyon lig. San dout enn bann pli gro konsern pour bann lekip i mwayen finansyel pour mentenir en klib sa nivo, an prenan kont tou bann depans, parey deplasman pour al zwe bann match, sirtou Mahé e La Digue. En klib siporter ouswa fan club i en fason pour ed bann lekip anmas larzan pour ede avek zot depans. Lansman fan club Light Stars e Revengers ti fer konzwentman dan prezans bann dirizan le de distrik, Grand Anse e Baie Sainte Anne, lantouraz le de lekip, reprezantan legliz, bann sponsors e lezot envite. Parey pour bann lekip ki'n fer li oparavan, se avek led Jerry Sofa ki le de klib Pralinwa in konmans zot fan club. Pour bann piblik Praslin pour dir, koste vin donn en sipor sa de tim, vin anrezistre pour zot vin en manm, akoz sa de tim i bezwen en lafors siporter deryer zot. E akoz sa de tim, konmansman sezon, zot in byen konmans zot sezon. E ti pou bon si zot kontinyen e alafen sezon, dan plas war en tim Mahé ki pe ganny lakoup, se en tim Praslin ki mont avek lakoup, nou war en sanzman e foutbol Sesel ti ava al dan en lot direksyon. Alors mon demann tou dimoun Praslin pour koste deryer zot bann tim. Light Stars i baze dan distrik Grand Anse e se Veronica Souyana ki responsab zot klib siporter e deza zot in fini etabli zot komite. Sa komite ki la pour ede, pour pous zot, OK, pour pouse. Nou, nou pou rode kot pou tap laport, zot rode kot gol i ete. OK, e fer sir lakantite gol ki nou konnen la parfwa nou pou ganny defet. Sa i arive dan lavi. Me annou pa dormi lo sa defet, kontrer, sa lannen fodre nou fer en sikse, en zistwar dan li menm. Revengers, li, i en lekip ki baze dan distrik Baie Sainte Anne, e se Pierre Doglé ki manager sa klib, ki pe responsab zot fan club pour le moman. Alor, sa lespri, lide anmenn en fan club, e anmenn osi bann siporter ansanm. E la osi bann siporter ansanm avek bann zwer, zot anmenn kontribisyon pour fer zot diferan lekip mont devan. Alors, mon pa pou dir bokou, mon felisit bann ki'n met sa linisyativ, e mon remersi bann ki la osi, ki prezan, pour temwanny sa levennman tre enportan. Tou bann dimoun ki ti pran laparol dan sa ti rankont ti koz lo nesesite gard bann klib spor aktiv, ki an retour i a ed bann zenn reste lwen avek bann move lenfliyans. Lapel i osi avek bann sponsors pour kontinyen ouswa vin ed sa bann klib. Mon pou lans en lapel avek bann lezot dimoun ki deor, ki krwar ki pour annan lekip i fasil, oubyen spor pa enteres zot, be annou mazinen, annou mazinen ozordi get fleo ki annan dan nou pei, ki annan dan nou distrik, ki annan partou. Se spor ki ede pour tir sa bann fleo. Nou tou nou bezwen vin ansanm pour ede. Mwan osi lo mon kote, mon donn mon langazman ki nenport kwa ki mon kapab fer lo latab, mon pou fer pour mon ede, dan en fason ou en lot, pour anmenn zot bann konsern, zot bann aspirasyon devan, sirtou kote konsern finansman. Zot bezwen sa e zot bezwen gannyen. Toulede fan club i ekspekte fer bann aktivite byento pour konmans anmenn zot kontribisyon anver devlopman zot klib. E lo sa not, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.